protéger des têtes. Ouais, où est ton casque? Oui, tu as mis casque. Hein? Évitez de faire accident. La route, c'est pas bon. C'est pas bon. Ça va chauffer maintenant. Où le casse? Où le casse? Mais. Debout. C'est boko. Oui, c'est qui? C'est qui? Fais vite. Voilà. Ah, nous même nous nous attendez yo.